Ya, balik lagi di channel saya. Eh, Saat ini atau sekarang saya ingin mencoba mereview salah satu alat badminton yang saya pakai. Ya, dari beberapa raket saya mungkin saya mau coba review karena saya dua-duanya hampir semuanya sisanya pakai Li-Ning ya. Nah, untuk yang saya mau review ini Li-Ning Windstorm 78 Plus. Bonggol hitam ya. Ini untuk spesifikasinya sendiri, ya sebelum ke spesifikasinya, teman-teman tolong bantu subscribe-nya ya. Sekalian boleh komen atau boleh di like, atau mau saling tanya-tanya boleh. Saya juga kalau ada yang perlu ditanyakan atau bagi-bagi informasi boleh di komennya, di kolom komentarnya. Saling berbagi ya, bagi-bagi ilmunya. Ini Windstorm 78 Plus ini spesifikasinya sendiri untuk beratnya 78 gram kurang lebihnya, bisa kurang dari 3 gram, dengan tension maksimalnya itu kurang lebih 30 lbs. Dan kemudian ini yang saya punya ini warna hitam, dominasi hitam, tulisan warna biru, corak biru, silver, kemudian udah, warnanya cuma itu. Untuk logo di sininya silver, bonggolnya yang di sini hitam gold atau hitam emas, hitam dan emas ya, logonya emas. Nah, ini pemakaiannya ini saya sudah pakai kurang lebih satu tahunan, dan ini saya menggunakan tarikan 24 di kok kedot. Untuk penggunaan kok kedot ya, untuk raket ini termasuk head heavy ya, walaupun ringan ini termasuk head heavy. Ini kurang lebihnya lebih dari 300 mili atau lebih dari 30 cm balance pointnya, lebih dari 30 cm atau lebih dari 300 mili untuk balance pointnya setelah saya hitung dengan menggunakan penggaris secara manual ya. Nah, ini walaupun ringan tapi bisa diajak main cepat, kemudian ke power lumayan karena walaupun ringan dia ada berat di kepalanya. Tapi untuk diayun dengan main cepat ini sangat enak. Untuk adu lob juga kokodotnya ya beranilah, karena ya balik lagi itu tadi ya, walaupun memang powernya nggak terlalu sebesar yang raket yang berat di kepala juga ya, tapi ini untuk orang yang sudah powernya sudah lumayan ada, enak dipakainya gitu. Ini untuk Li-Ning Windstorm 78 Plus ini di pasaran sendiri ini kurang lebihnya mungkin ada 600 sampai 900 mungkin. Yang bekas-bekasnya mungkin 500 650 harga-harga bekasnya. Kalau harga barunya yang pasti di bawah sejutaan. Harga barunya sendiri ya, di bawah sejutaan. Ini untuk orang-orang yang ingin bermain cepat terus tapi tetap berpower, ini cocok. Silahkan teman-teman yang punya budget boleh mencoba ini. Kalau dibilang orang terlalu ringan, coba dulu beberapa kali main dan disesuaikan settingan senarnya, karena kalau misalnya senarnya terlalu kencang tapi raketnya ringan, powernya nanti kurang gitu. Kalau raketnya ringan, senarnya diturunin tensionnya, tarikannya, powernya tetap ada ya. Main-main settingan aja di situ. Nah, untuk ininya pastinya yang ini dari segi power sudah ada
tapi untuk pas main ini ringan. Di pergerakan tangan dengan cepat ini bisa memakai ini. Apalagi untuk yang sering doyan main di depan ya. Oh, ini cocok karena saya juga seringnya main di depan gitu. Kurang lebih kayak gitu untuk informasinya. Kalau ada yang ditanyakan lagi boleh di kolom komentarnya, boleh ditanyakan. Dan terima kasih yang sudah menyaksikan. Terus dukung saya. Silahkan sisihkan waktunya untuk subscribe aja. Terima kasih untuk semuanya.